Hello. Hello, sir. Hello. Sir, ang Biswajit Koloi sir bai de kok sai tong? Sir, puila no, nono Awai News Entertainment Channel no lamsogo, sir. Okay, okay. Sir. Puila second mo ang congratulation yapharna muchungo, tamni hinba 2nd March ni pore nono chwng MLA ni mwkhang nugwi mannai. Aboni bagwi congratulation. Sure, sure. Sure, hambai. Sir, ang abono swngnai puila bo ang, nwng MLA wng paimani yagulo nini first nwng tamno bisi priority rw wngnai, yakhe ba rw phurungni bagwi tamo samung tangnani uansugwi tong? Naidi, chini Tipra Mothani to agenda kaisa no, ang to saimano. The first priority is the Greater Tipraland. Abo chwng assembly o jesa khe phano chwngbo bill pass khaina nangnai. This is our first priority. Then second priority, nwng to saimano chini joto Tiprasa area, specially ani Takarjala ni bisingo Sonarai kami theke suru khai, Tampui theke suru khai twi tai lama condition belai hamya. So I will prefer khainai education tai road tai twi, o tinta no. Jodio Isor chuba kha hwnkhe, Bubagra chuba kha hwnkhe, chwng aswk rwma hwnkhe ang obono twi samung khainai. Election 12 din nirbachon commissioner to sakha khe zero violence poll khainai. Yes. Ar chwng nukha onek violence tabuk bo thakya kho, yang yang kwrwng kwrwng jagao. O chongmari no kitingwi tabuk violence. Hwnkhe amo bai nwng nirbachon commissioner no bini je a kok samano bujortwi samungo thepajak ya khe ba abo bujortwi failure na success abo hai mane ni kuk tiki. Thik tongo, chini Bharat ni je Election Commission, je zero poll violence borok je samani. Mo to actually chini je first chwng aphuru nukha jephuru chini election. Naidi chini bwswk EVM twi chwng bwswk twi hoirani wngkha. Karon ani 12 Takarjala o phungni simi election wngnani tongmani, kintu chwng kintu abo khaimaliya, maximum jagano chini EVM machine hamyani bagwi continuously complain, continuously complain. Hapheno last o RO no sawi chini presiding officer no sawi akui chwng abo somehow chwng manage khai mankha. Hwnkhe ulo through through ama khaikhe kintu ekhon bahut delay. Onek delay. To ang sanai Bharat ni election commissioner rok a side o totally failure. Bertho. Ar tabuk je violence wngwi tongmani obo to belai nindoniyo, obo belai selengma singsa. Specially ani 12 ta, chini 12 Takarjala o to actually abo hai tabuk bo no khnaya kona. Kunu violence free. Chini oro violence free, chwng abo hai kunu sujug riya. Ar baki jagao nugwi tongo, obo to kaisa rajnitik hingsa protihingsa. Hwnkhe election pai thangkha, tabo to motei chini jonosadharon je raimani ri paikha. Election pore amo hai mani abo kaimo ya ta. Abo nirbachon commission teibo kwrak khainani dorkar. Kintu abo ang khai sana muchungo, bo kaisa berthono, jeta abo je kok sama bai miliya. So that o jagao ani pokho theke hwnkhe nirbachon commission je kok rwo amo hai wngya ta. 12 Takarjala o to contest khlainai char jona tongo. Right. Sir, char jona ni bisingo Tipra Mothani favor o ya khe nwng sak baithang Tipra Mothani candidate. Nini favor o bwswk jora vote casting wngkha na? Tei total voter ni bisingo bwswk percent vote kwlaikha, amoro kisa clear khe sai. 12 Takarjala o total voter tongo 44,200 something. Final je chini census report ta. Hwnkhe chini je voter list ni onusare, hwnkhe chwng oro casting rikha 90%. Do. 90%, near about 40,000 chini oro vote casting khaikha chwng. 44,000 ni bisingo. Hwnkhe chwng chini Tipra Mothani bisingo 35,000 o chwng mannai. Tei baki 5,000 aswk phano wngglak. Chini CPM, BJP mili 5,000 aswk phano manglak, tuphano chwng romkha, amo chwng bisingo tongano opposition rok. Chwng khe that means chwng chini 12 Takarjala, taklai borok jotono Jotono kaisa uansuk laijak je taklai chwng oba mane highest margin bai, highest margin bai khe chwng jitinai. Obo chini aroni borok rok, warriors rok jotono khao swmai tanglaijak ta. All over state o Tipra Motha bwswk seat o phai man obo. Ani omo dolo bo toya, ani je survey o nukmani khe kom mani no Tipra Motha 17. Do. 17. ST. ST ni logi jotono. ST seat o chwng 17 phainai. Ar 17 to 22 to 23. Omo chini bisingo chini margin tongnai ta. Ani gota. Ani survey, ani observation o. Kom hwnkha khe chwng 17, bang hwnkha khe 22 theke 23 ni bisingo tongnai. Mane 17 to 23 ni bisingo chini Tipra Mothani ekta chwng gotongo ta. Sombhabona. Amo ST general joto milio. Joto milio, joto milio. Acha sir, o jaga 17 to 23. O jaga o Karon tamo himale kisu kisu tongo hard contest. 50-50 choli tongo. O jaga o sir, nwng kha da ka je kebo single party, largest number twiwi jakaba sorkar gothon khanai, abo hai khe wada wada kebo ekjon party. Taklai abo jotono sai mano, taklai kuno party single largest phaiwi je 31 ta 32 ta tubui sorkar khainani moto, ani mote ang nuhun jakya, kuno kuno babe coalition government wngnai ba bubagra tamo uansuk amoni upore depend khainai ta. Karon tabuk jotono Tipra Mothani thani no. Sudu Tiprasa simi ya, non Tiprasa nini CPM, Congress hintu, BJP hintu Tipra Mothani upore jotono nasikjak tabuk. Karon saimano deshbasi rok, deshbasi ni bo kaisa borok jotono kaisa tamo hinai bono nasigwi tongbilai. Je tamo wngwi man. Abo tini jotono kintu o jagano borok tongo, taklai o 2023 kuno party songkha goristho phaimaya. Abo khe motamuti confirm. O jorao bachawi coalition government no wngna nangnai, abo le sure joto borok no borok khai tonglaio. Right. Hwnkhe coalition government form khainani thangtini Tipra Mothano yakarwi chwng buphuru uansugwi maya tabukni ruling party BJP tai Congress milwi sorkar gothon khainai. Abo to uansugwi maya kha. Hai da ba? Hwnkhe o jagao jesa khe phano Mothano twiwi sorkar gothon khainai, khlaina nangnai. To o jagao Mothani role tamo tongnai, je Mothani main je demand to Greater Tipraland. Obo compromise khlaiya, no compromise, bubagra bo saklai khe tongo. Ani to kaisa no, karon party ni supremo wngkha chini bubagra. Karon bubagra tamono choose khainai khai abo bini upor depend khainai. Haiphano norok sai sai saimano bubagrani interview o norok nukkhana je chwng nangkha hwnkhe opposition bench o achuknai. Chini Greater Tipraland jodi gosiya khe chwng nangkhai chwng opposition bench o achuknai, hai khe chwng bayatwi somorthon khainai, tobe chwng minister o sorkar chwng thangla. Karon chini jodi demand jodi gosiya hwnkhe, je core demand gosiya hwnkhe, obo clear, aswk clear. Inani omono khaimano, karon bubagra bar bar sai tongo, Tipra Mothani uddesyo kebo borokno montri charinani bagwi ya, MLA charinani bagwi ya, kaisano nasikmung obo wngkha chini je core demand, haikhe Tiprasarok je kwbangma sal romwi je chwng chini odhikar theke bonchito wngwi tongmani obono chwng jesa phano mana nangnai, obono chini uddesyo tai lokho. Karon bagwi, karon bigoto dino chwng kwbangma nugo do. Chwng ministry o thango kintu ministry o jodi jaga kwlaiya hwnkhe, omo borok rok corruption o kwlaio, onek kisu wngo. Hwnkhe chwng naiya Tipra Motha kuno bektigoto ni bagwi khaiya, je bubagra sawi tongo. Oro chwng jesa khai phano kaisa tamo hwnai chini o demand o chwng mana nangnai. Demand se main chini khai, main kotor kok. Lukurokni bukhugo belai khe kirima hapjak, kirima wngkha bono je EVM hijack da khaijak no, EVM box bodol da rwjak no, yakarwi phatak khokjak no, oborokno twi kwbangma lukurok bwkhao uanalaijak, salaimani bazar, bazar joto jaga salai tongo. Abole bwswk jora twi safety tong, EVM machine rok abo sai. Ang nwng swngkha ba ang sana muchungkha, ani opinion. EVM machine twi chwng kunu kirinani kwrwi. Karon EVM machine abo emon ekta machine, je machine abo chini agent ni signature tongo o jagao. Hingke bisingo aro chini ballot tongo, ballot machine, ballot box, baksa bo tongo. Hingke aswk kwlai khe nwng EVM no hack khai phano ballot box no nwng khogwi manglak. Hingke aro ballot paper bo tongo. Hingke kaisa strong room o habwi change khaina abo to som possible ya. Hingke ang jonosadharon no koinai muchungo. Kebo borok ang bai sohomot wngla. Abono ani je experience sago. Chwng kunu kinna nangya. Chwng hoito ba kaisa setting bai chini joto jaga no strong room o chini borok tongo tabuk. Hingke abo chini safety ni bagwi it's good. But EVM change khaimani moto a condition o tabukni ei muhurte ang nuhurjakya ta. Nai mwthang rok le bwswk jora tei rok ya rak tong abono. Abo karon CCTV footage tongo plus a jaga o hingke nini strong room ni je tala amo khemi habwi seal rijak. Amo to already seal de. Chini joto nini aro wngkha tongo. Nini tamhinai bono seal ni mark kha tongo. Hingke ballot o joto chini seal o tamhinai bono EVM machine o. Jekhon last seal khaio. Je booth ni, je polling station ni, je soro chwng aro yakai hor aphuru kintu seal khai phuru. Hingke a seal to jephuru chwng counting phuru abo seal no chwng nuknai. Ballot machine nuknai. Hingke ani mote aswk chwng kinani kok ya, EVM machine change khainani bepare. Abo haikhe ba joto ni EVM machine khe West Bengal o BJP nai mankha mo. Thangnai o chini ADC o chwng Tipra Motha sorkar o phaiglak kha mo. So, aboni aswk chwng kina nangya, scientifically chwng thanai, technically thanai. Nini sio Tipra Motha no, Tipra Motha sara sorkar khainai, abo jotono sio, 2023 Bubagrani din phainai. Karon chwng saimano jeta newspaper chwng nugo joto jaga no tini. Chini king, king mwchang. Chini counting ni date to 2nd March. Hingke, yes, tamni bagwi amswk sal kolokma romwi tonjak kha je counting ni date amswk sal kolokma khlaijak. Aboni kunu ekta reason tong ba nwng abo tamo explain khlai. Na, omo to reason to tongkra tang khailiya. Tobe khai chwng nugo Meghalaya ni election, Nagaland, ko bono borok schedule khai khaikena. Election Commission, Nirbachon Commission. Ani wansukmani ta. Karon chwng aro negative thangwi lab kwrwi abo, jeta wngmani je wngkha. Karon mo to tini ya agini schedule khai rijak. So chwng aswk kunu kinani kwrwi, public no omo sana muchungo. Normally, safety ni bagwi chwng safe khailainai. Hwnkhe 2 tarik to chwng level phaino tongo. Khula sangnai ta. Aw, sir. 2 tarik to hasteni lukurok to jeni muchungma borokno yasi, rin paisa. Yasi bai sini EVM machine no choice khai to paikha, sir. Tabuk ek, tabuk EVM machine no 2 tarik khula sangnai aswk. Aswk kok. Phiya ba 2 tarik ni pore je sorkar gothon phuru, jodio Tipra Motha sorkar gothon khainani thangthani bo cabinet minister songlai thani bo, amni mwkhang puja mano ya hasteni lukurok. Bisa borok gwnang Biswajit Koloi no minister hisabe thugwi jak. Na, actually, amtwi ya. Chwng cabinet o to thang, ang kaisa bo saka. Chini Tipra Mothani nasikmung, khe montri nani bagwi ya. Khe general chairman bagwi. Chini bo, rok saimano bubagra tamo sano babai kheno. Karon, chini bo tamo khainai khaya Supremo bubagra. Bubagra samno cabinet janai, jai abo bini decision upor. Ar bubagra omono sao chwng tini demand se nango, chwng montri toni bai kesa salaiya. Abo bubagra ni je muchung tei bo, je naiman abo nangnai. Last solution. Yes, sir. Hapang kharap hwnkhe to, aro to minister, MLA, abo to tanai to. Abo somoi busi 2 tarik ni pore tam khainai khaya, bubagra decision nanai. Abo joto kisu tini bubagra yakar sini se. Ar plus chini je result ni upor depend khainai. Jodi Tipra Motha single large jodi wngya kuno kok kwrwi, 31, 32 khai mano. A jora hwnkha hwnkhe aboni situation alka wngnai. Tabuk jodi Tipra Motha kebo alliance wngna nangkha, that time situation is different. Tabuk jora somoi no 2 tarik pore sai mano sinai ta. Hwnkhe last o obono swngkha sir, hasteni lukurokno Yakrabani 12ta Agartala ni je nini lukurok tong. Nwng tamo kok kwcharnai, Yakrabani Agartala sunglai tongmani jora, violence rok ai ya yang sunglai tongmani jora o. Nwng tamo kok kwcharnai? Ani kaisa no kwcharmung, chwng public je rai rimani. Abono chwng ma gosenai, tai santi bagwi chwng, santi priyo manush chwng Tiprasa rok, chwng santi bojai ma nangnai. Santi chwng tong kwchangno chwng ma tonnai, jesa phano wngthu, karon chwng bigoto thanai dino bo chwng nukha. Chini ani 12ta hobeng kono ang sao no. Chini khub kom jaga o no amtwi wngkha. Chini last election, ADC election phuru, jokhon 2021 o, ang niji aphuru counting agent, chini bubagra ni wngwi head counting agent. Ang chwng aphuru ani netritwe ang bo khoroksa jaga no. Chini je agent, chini oro kainwi lekha wagi bo, Gulagati bai, Amtali Gulagati bai, sorry, tei kodo Jonmojoy Nagar bai, chini bo Takarjala seat. Hingke chwng jara agent, bono bo chwng nogo nogo thangwi chwng pusogwi tong dikha. Safety and security riwi. Chwng niji thang, ang niji bo thangkha. Thangwi tongwi kha khe kha. Hingke chwng bono peace and harmony chwng ma narwknai, chini omono lokho. Ar ang joto ani 12ta hobeng bono bono koinai. Boni suk dukho bo ang tongnai. Ar boni je subida osubida bo ang tongnai. Tei 12 Takarjala ni chini joto je deprive khai tongjakmani, obono ang Bidhan Sabha thangwi ang kok sanai, obono ang bwrwng thani kwcharmung. Exactly. Okay. Belai belai khe hambai sir no, nangkukma jora Awai News and Channel rwmani bagwi. Thank you, thank you, thank you, thank you. Okay, hambai.